methĩawa mateũmanya mo matonya kwĩka ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ vaa nĩ kana ĩndĩ tũkũelesye yo waĩlĩte kwĩka ata kwĩanana na ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka ta mũĩmi, waĩlĩte kwĩyũmbany'a ata. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna aeni kuma mũveanĩ wa ũkunĩkĩli wa nzeve o ũndũ ũmwe na mũvea wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Nĩtũkwenda kwĩw'a mokũlyo maku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na nĩtwĩthĩwa tũisũngĩa mokũlyo maku o ũndũ ũmwe na mawoni maku. Nĩsĩ andũ aingĩ methĩawa na mokũlyo ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve, angĩ makasya kĩla kĩwetawa twĩonaa kĩianĩĩa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwenda kũmanya nesa ki yo ũkunĩkĩli ũyũ wĩthĩawa ũilyĩ ata, nĩ kyaũ kĩla masiasya na mekaa ata, na ĩndĩ nĩkyo twenda kwĩw'a mokũlyo maku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ eka nĩthokye aeni maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ matũtavye masyĩtwa. Nenda twambĩĩe na Mũthyoya. Karibu sana, director. Ĩĩ, asante Robert. Mbaitũ namũkethya nesa mwaseo. Nĩtawa David Musyoki, director kuma Makueni, ũvande wa Ndilikasa. Na kũu nĩ vaa nĩ kana tũneenanie ĩũlũ wa ũĩmi, ũĩmi wa mbemba na wa indo. Karibuni. Asante na karibu, director. Tũke kwaku naku, director. Nakwa nĩnamũkethya ethukĩĩsya maitũ na asyaĩĩsya maitũ. Nĩtawa Jonathan Ngae, ninyie ndwĩtwe nĩ County Director wa Meteorological Services Makueni County, na yu nĩ outgoing. Nĩtũ discuss ũvoo wa climate scenarios, nĩ kana tũmanye ũndũ tũũmũtetheesya. Asante, karibu sana Jonathan, na ĩndĩ nũseo nũndũ wa mbaũka ũtaumĩte, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa. Aya, karibu naku, incoming director. Nĩnamũkethya, ninyie incoming director wa meteorology wa Makueni, na meteorologist nĩyo profession yitũ. Yes. Ĩsyĩtwa? Ĩsyĩtwa nĩtawa Simon Mũsyĩmi. Karibu sana, Simon Mũsyĩmi kana Wambua. Ndiasya onthe no maku. Aya, asante. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nĩweew'a twĩ na David Musyoki, director mũveanĩ wa ũĩmi Makueni, twĩ na Jonathan Ngayai, outgoing director wa KMS Makueni, o ũndũ ũmwe na Simon Wambua, ũla nake nĩwe ĩndĩ yu ũkĩte kũtw'ĩka county director wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve Makueni. Na ĩndĩ nĩ mũvea, nenda kwambĩĩa na Jonathan. Kĩndũ kĩĩ kyeetwa ũkunĩkĩli wa nzeve, kyo nĩkyo kyaũ? Ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ science ya tene, yeethĩiwe ĩtũmĩka kuma tene. Ĩtongoesye, ĩla twambĩĩe tene, twambĩĩe kũtongoesya andũ metawa pilots. Andũ ala matembeaa nzevenĩ mayaĩ mathi vandũ matatũmĩĩte science ya meteorology. Na baadaye tũendee twalikĩla kũtetheesya aĩmi mamanye yo nzeve yĩthwa ĩmbehave ata na yĩ affect ũĩmi woo ata. Kwoou mindo ũkunĩkĩli wa nzeve wĩ maana mũno nĩ kana tũsisye kĩla kyũkĩte, nĩ kyaũ tweteele, nĩ kana tũmatavye in advance kĩla me expect, risks, na ũndũ matonya kũisiĩĩa. Na ĩvinda yĩĩ ya ũvĩndũku wa nzeve, tũtetheesye andũ maitũ tũmake ũtonyi woo womĩanĩsya na ũvĩndũku kana changamoto sya ũvĩndũku wa nzeve. Asante. Asanti. Na ĩndĩ nĩenda kũka kwaku naku Simon, o ndiũkũlya kwĩanana na ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩtwaelew'a kyo kĩu nĩ kyaũ, kĩna vata mwaũ kwa mũĩmi? Kwa mũĩmi, kũatĩĩa maũndũ onthe ma weather ya meteorology kwĩna maana mũno, especially kũmanya nĩ kyaũ kĩkĩka and kĩla kyũkĩte, what is expected. Kwa wasisya kwa general, wĩthĩa ĩngĩ tumasya weather itũ kuma very different sources, eh? Ũkesa ĩthĩa mũndũ esisya kuma internet, esisyo, lakini kwĩna maana ma kũatĩĩa ĩla weather yumĩte nesa kuma kwa Kenya Meteorological Department. Ĩna maana mũno nũndũ ĩkũelesya kuhusu ũndũ mbua ĩkũka, ĩkwatĩkana ĩndĩĩ, na yanakĩa iko na kiwango gani ya mvua. Na ĩsu nĩ very important mũno, especially kwa mkulima. That's why wona tũi partner na agriculture, livestock na the rest. Kwĩna maana mũno. Asante. David, ndiũka kwaku, wĩ director mũveanĩ wa ũĩmi. Yo maũndũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve methĩĩtwe mailyĩ ata kaunti ya Makueni? Aĩmi nĩmakwataa ũtao ũla waĩlĩte kũkonany'a na ũkunĩkĩli wa nzeve? Ĩĩ, asante. Nĩasya kĩndũ kya mbee, ũĩmi ti kĩndũ kĩ mbya. Ĩndĩ ũĩmi ũlinganaa na vala mũndũ wĩ. Nũndũ kwĩ andũ me iĩmanĩ na andũ me weũnĩ. Ĩthĩaa ũndũ wa vata mũndũ kũkwata kĩsomo kĩla kyaĩlu, na nĩ kana amanye ko kũu kwitũ twĩkwata mbua yana ata, na kũu twaĩle kwĩka ata. Na twasasya wa make o mistake nini, Nũtũmĩaa mbesa mbingĩ na wĩkwata vathei kana wĩkwata kĩndũ kĩnini. Yu kwoou twĩ na ũhusiano mũnene na andũ ma Met, na nĩ kana twĩthĩe twĩthũkũma vamwe, na nĩ kana tũnenge aĩmi ũtao ũla ũmatethya. Na nĩ kana maĩme na mayĩemana na kĩlo kya ũkwata lĩu, na ũkwata ũkwati ũla methĩawa mayenda. Yu kwoou twĩ ĩmwe na nĩtũkwenda mũno twĩthukĩangĩsye na makũlyo twĩkũlany'a, na nĩ kana mũĩmi aivangĩĩa ũĩmi wake wa mbua ĩĩ yũkĩte, ambayo nĩyo ĩthaa ĩkava Ũkamba, wĩse kwĩtha avangĩĩa nesa. Kwoou twĩenda kũkwatĩana ĩmwe twone. Na ĩndĩ tũkĩmantha nzĩa sya kũvikĩsya andũ ũtũmani ũsu. Ũtũmani ũsu andũ me kũya ĩtheo na Mũtũa Ndei, me kũu katĩkatĩ Kathonzweni, na me kũu iĩmanĩ na Kĩlome, kw'onthe nĩ kana makwate, nĩ kana matetheke. Asante. Asante. Director Jonathan, andũ aingĩ mekũlasya, yo andũ asu ma nzeve mamanyaa ata nĩ kũkua kana kwĩthĩwa sua, kwĩthwa na kĩseve? Yo mũthimaa nzeve ata? Nũndũ yu nĩyo ĩkũlyo yĩla andũ aingĩ methĩawa nayo. Ĩĩ, ndanamba ũsũngĩa ĩkũlyo yu, nenda kwasya ĩ, kĩla mũndũ vala ũĩ, ve kĩla kĩtawa climate kyake. Climate kyaku nĩ mbua ĩla ya kawaida, ĩla we wĩsĩ ta ya kawaida, na andũ na asyai maitũ mesĩ nĩ ya kawaida. Na ĩla tũweta ũvoo wa mbua, twendaa kĩla season andũ mamanye ĩ, ethĩwa ti ya kawaida, yĩmaanisya ata, na yĩtũ affect ata, na ĩvinda yĩĩ ya ũvĩndũku wa nzeve, twĩ very critical tũtetheesye andũ maitũ ma navigate that changing scenario. Nũndũ maya twaema ũmatethya kana ũma guide, methwa ta malondu mate na mũĩthi. Ĩndĩ tũikwenda andũ maitũ methwa ta malondu mate na mũĩthi. Twenda kwasya science, mindo, meteorology nĩ science. Na science ĩno nĩ ya tene, ndĩnambĩĩa oyu. Science ĩno yambĩĩe tene, ona ĩla wĩw'aa meli syatongoewa kĩseve ũndũ kĩũthi, ĩsu yaĩ science ya meteorology. Yaani maasya yu kĩseve kĩendete nĩ kenda meli syambĩe ũkua mĩio ĩtwete ngalĩko ĩsu. Kwoou science ĩno yambĩĩe tene, lakini kwa aĩmi ĩnookie o mĩtũkĩ. Science ĩno tũsyaasya systems sya nthĩ yonthe. Tũkasya, yo nzeve ĩendete ata? Na ndimwĩa ĩ, ethwa nzeve yumĩte kĩw'ũnĩ, ethwa nzeve yumĩte ũkanganĩ, nzeve ĩsu yĩtũetee moisture, na moisture ĩsu yĩtũetee mbua. Ethwa nzeve yumĩte kũya Arabian Desert, nzeve ĩsu yĩthwa yĩ mbyũ, ta ĩla ĩthwaa ya January na February, yĩthwaa northeasterly, yĩthwaa yĩ mbyũ, na ĩtũetea very hot conditions. Kwoou andũ ma science tũsyaasya ĩ, yo nzeve ĩkuĩte kĩla yumĩtye, vala yumĩte, yĩtũeteae kyaũ? Na yo nzeve syoo syakomanĩa area yitũ, ĩmwe yumĩte na ĩũlũ, na ĩngĩ yumĩte na ĩtheo, ĩmwe ĩkuĩte moisture, na ĩngĩ ĩkuĩte o temperature. Syũkaa ikambata ĩũlũ nzevenĩ, na syambata nzevenĩ, iseũvya matu, na matu maseũvw'a, mbua ĩyua. Andũ ma science tũsyaasya ĩ, yo kĩwango kya mbua kyaetwe nĩ system ĩ, kĩthwa kĩilyĩ ata? Na tũsyaasya syĩndũ ingĩ ta syĩndũ syĩtawa Indian Ocean Dipole. Tũkasisya ĩ, vaa vakuvĩ na ũkanga witũ, vaa ethwa ĩ vaa coast. Nĩ vavyũ kana nĩ vathithu? Ethwa nĩ vavyũ kũliko normal, vethwaa vaiminie, vethwa ve a lot of evaporation into the atmosphere, na nĩtũkwata matu mayũmbana, na nĩtũkwata mbua mbingangĩ. Lakini ethwa ĩ vathithu, evaporation yĩthwa ĩ nini, na matu methwa me manini, na mbua yĩthwa ĩ nini. System ingĩ tũsiasya syĩtawa ENSO events. Kũũya kũasa kwĩtawa Pacific Ocean, nĩtũsiasya, tũkasisya ĩ, kĩndũ kĩtawa El Nino na La Nina. Nĩ systems syaasya ĩ, movement ya currents. Ethwa current nĩsyatani to our side, kuma kũya Peru, kũya kwĩtawa Peru na Ecuador. Ethwa syo ngalĩko yitũ, siwomea the oceans mpaka Indian Ocean, ikatũetee warming effect. No ĩthĩa there a lot of evaporation of the atmosphere, na ĩtũetee matu maingĩ. Lakini ethwa currents syatani westwards, syathi ngalĩko ĩngĩ, Indian Ocean kũthi maũkanganĩ asu methĩawa me cooler, cooler than normal. Na methĩwa me cooler than normal, vethĩawa ve less evaporation to the atmosphere. Na system ĩtũetea La Nina conditions, very dry conditions, ila twĩthĩawa na mbua depressed, ila tweteele ĩvinda yĩĩ. Kwoou twĩshuhudia ĩvinda yĩĩ tweteele mbua ĩkwĩthwa yĩ affected nĩ La Nina. Kwoou yĩthwa yĩ depressed nũndũ ũkanga nĩ mũthithu kũliko normal. Kwoou ĩvinda ya El Nino twĩthĩawa ũkanga wĩ mũvyũ kũliko normal. Ĩvinda ya La Nina, ũkanga wĩthĩawa wĩ mũthithu kũliko normal. Kũliko normal. Kwoou tũkwataa less evaporation, wĩthĩa ĩkwa layman ndomwĩa, ve less evaporation to the atmosphere, twĩthĩawa tũi expect mbua nini, ta ĩla tweteele ĩvinda yĩĩ. Na twĩ o vau ngũkũlye, ve ũndũ kĩu kĩtonya ũvĩndũka, ũkanga ũkavyũva tũkakwata mbua mbingĩ? Yu tũisisya ũvoo wa systems. Tũkĩte mbua ya October, November, December. Na nũndũ mbua ĩtanamba kwambĩa, nĩtwonie yu ũkanga ũendee na ũthitha. Nĩkyo kĩtumi twĩ na negative index ĩla ĩkũtũetee La Nina conditions. Yu ona ĩkavĩndũka, vaindĩsovĩndũka ĩkatũetee mbua mbingĩ. Lakini kĩla kĩtonya kwĩkĩka nĩ kana Ĩla yĩtawa Indian Ocean Dipole ĩkachange abruptly, ĩkatw'ĩka warmer than normal. No wĩthĩe ona mbua ĩtona yĩ nini, nĩyongelekanga vanini. Lakini currently, yu tweteele mbua depressed, nũndũ i system syonekana La Nina nĩyo ĩpersistile. Nĩyo the biggest component yũla tũsyaĩtye. Na yĩ about 55% wonekana kana nĩ kũpersist mpaka season yĩthele. Asante. Na ndanauma kwaku, nĩwatwĩa kana mũsiasya mũno Indian Ocean na Pacific. Ũkanga ũsu now'o determine mbua ĩla ĩkua, pengine ona Western Kenya. Nũndũ Eastern, Ũkamba witũ wĩ ngalĩko ya Eastern, wĩ vakuvĩ na coast, na South na Northern Kenya, pengine no ĩla ĩkavika, mbua ĩsu no yĩvikaa Western yu sides ya country ta Kenya, katika climate system, nĩ kasehemu kanini. Kwoou, kĩla kĩ affect the whole country, no system ĩsu. Lakini i Western Kenya nĩmokaa makakwata another effect, ĩtawa Lake Victoria effect. Ũkethĩa yu ta a lot of evaporation from Lake Victoria nĩmaetea afternoon showers, unlike other areas. Kwoou nĩmakwataa even benefits from the Congo Basin air movement. Nũndũ Congo Basin forest ĩsu nĩtũlete a lot of moisture in Western Kenya. Ũkethĩa Western Kenya nĩmeũkwata mbua ĩtonekaa kũndũ kũu kũngĩ. Kwoou wĩthĩaa Western Kenya mena mbua mbingĩ mbee wa sehemu ila ingĩ sya Kenya. Makwataa double advantages. Asante, Jonathan. Nũke kwaku, Director Simon. Yo, nayo, ĩla mũsisya syĩndũ isu mũinenganae ata? Nĩ seasonal forecast, kana nĩ daily, kana mwĩkanga ata? Ĩla tũka kwa forecast, kwĩna different forecast tũnenganae. Ve ĩmwe yĩtawa nowcasting. Ĩla forecast ya kwa ĩvinda ĩkuvĩ kuma kwa ĩla wanengane, kuma 0 hours nginya 6 hours. Isu nĩ current. Na isu itũmĩawa mwingĩ kwa aviation na isu ingĩ. Aya, twauma vau ve forecast ĩngĩ ya short range forecast. Short range forecast ĩ range ya kuma 6 kana 12 hours to 24 hours, maybe 2 days. Twauma vau ve ĩngĩ ĩtawa medium forecast. Kati ya medium forecast ĩ range ya kuma mĩthenya 3 nginya mĩthenya 10. Na vaa no wĩthĩaa, lilikana forecast ithi syonthe nĩ kwa kĩla sector. Ve ĩla ya aviation, ya transport, ya agriculture, ya biometeorology, syonthe syĩ vau. Aya, twauma kwa medium forecast, nĩtwendaa kwa ĩngĩ ĩtawa long forecast, but within the current situation, like wiki 1 nginya wiki 2, up to 14 days. Then kwĩna climatological forecast, ila yo twĩsĩ sya seasonal, yumĩte kuma monthly, myei 3 ta season ĩno ya October, November na December, na ve ĩla ĩngĩ ndaasa nginya 30 year period, ila tũsyĩtaa climatological forecast. Ila syũtũmĩa data ya myaka 30. Kwoou no ũmanye ũndũ myaka 30 Kenya ĩkethĩwa ĩilye kĩnzeve? Yu, kĩla twĩkaa ĩ, no ũndũ ũmwe na masavu ala twĩkaa sukulu. Ve masavu metawa statistical forecasting. Syĩtũmĩa statistics. Basically, kĩla twĩkaa nĩ twosaa data for the last 30 years ya location ĩmwe. Ĩĩ. Twaseta ya Makueni Wote. Yu twosa data ĩno for 30 years. Tũimĩkĩa ĩsavunĩ, ndĩkũna ĩsavu ndisisya ũndũ ĩ data ya behave averagely katika myaka ĩsu 30. Na out of that, tũikwata base ĩla, like, foundation, yu foundation ĩno nĩyo tũranisha model yitũ. Then tũyosa data ĩla yĩ oyu, current data, nĩyo tũmĩkwatany'a twone ĩ, twekea current data ĩno, na yarani na ĩno ya 30 years, nĩ kũatĩĩa the same pattern with the current data. Alafu twona yatĩa nesa, no ũndũ ũmwe ta experience. Wĩ ndakĩtalĩ, ve ũndũ wonaa mowau. Ĩĩ. For experience ya 30 years, yu ona mũndũ wakwa ũnenga signs, no wĩsĩ pala kĩla waĩle ũsisya, whether nĩ the same. Yu twatũmĩa the past, na tũtũmĩa na the current, ĩla data twĩ nayo, nĩtũmanye ũnĩ na ũke ũndũ kũilye. Asante. Yes. Ĩtũkĩte kwa Jonathan atũtavye accurate, yĩthaa ata yĩ accurate. Nenda ũka kwaku Director David, ĩla mwakwata yu maũvoo aa ma ũkunĩkĩli wa nzeve, mwĩkĩĩthĩasya ata kana nĩmavikĩa mũĩmi na nĩwamainterpret amaelewa? Ĩ, asanti. Mbikavu ataalamu aa maasya kana ve kĩndũ kĩtawa climate. Na kĩĩ climate nĩkyo kĩtwa kawaida. Yo kawaida kwa kũu iĩmanĩ, kw'o kũilyĩ ata? Kawaida kwa kũu katĩkatĩ, kw'o kũilyĩ ata? Na kawaida ka kũya ĩtheo. Akili ĩsu nĩyo twendaa, na nĩ kana twĩkũlye, vethĩwa vena ũalyũku mwaũ kuma vaa twĩ kawaida kaitũ? Nĩtũũtheea kana nĩtwambatanga? Nĩasya kĩu nĩkyo maendeea na kũelesya, na nĩkyo mũĩmi wendaa ũmanya. Ĩkũya kwitũ on the ground, twĩ na andũ twĩtaa monitors. Tũmetaa early warning systems monitors. Kũcapture ĩũlũ w'o, kũ kwitũ kũilyĩ ata? Nũndũ nĩkwĩthĩa mũingo nĩkuangie mbee wa mũingo, kana wodi ĩla yuanga mbee wayo, mbee wa ĩĩ ĩngĩ. Ĩkũu twambaa kwosa monitors asu makosa ũvoo na makashare, mena group syoo sya village, ona nyũmba 10 extended. Aya, twĩna groups mbingĩ sya aĩmi, etha na aĩmi ma mũika, nũndũ asu methaa me technical services, asu onthe matindaa vaa simũnĩ. Na kĩla kyamina kwĩthĩa nĩkyo kĩthĩiwe kĩnaĩkw'a na nzĩa mbingĩ. Makanisanĩ, mbalasa sya chifu, groups isu sya media, groups sya aĩmi, letio na TV ta vaa kwenyu. Tondũ yu tũtwenda ũkũlya kana twalika ĩvindanĩ yĩu ya nĩma, tũtwenda ũkũlya letio syonthe kwakya sikamantha o program. Tũkamũnenge focus. Nĩ kana mwatũnenge, ĩkonekana kũilyĩ ata ngalĩkonĩ ya Kangundo, ngalĩko ĩngĩ, ĩkwa Makueni twĩ kũ Kĩlome kũ. Ĩkũ twenda ũtũmĩa nzĩa syonthe. Na twĩna aĩmi aingĩ ala maĩmaa kĩw'ũ na methĩawa mena simũ ii sya mũthemba ũũ, nĩmo motũmakya. Ĩndĩ twasya kana twĩtũmĩa maofisa maitũ, systems sya county administration, na nĩtũseũvĩtye pamphlet mbingĩ mũno, tũkasya ĩ, twenda andũ matavw'e kana ĩla twĩ kũu kwitũ mbua ĩkalika kĩasi kĩĩ, na twenda wĩke o no, na vanda o kĩasi kĩanĩĩe, na vanda mĩthemba ĩva, mĩthemba ya mbeũ. Ĩkũu vena nzĩa isu mbingĩ, tũendee na kwendeketheesya, nĩ kana at least mũndũ avikĩwe nĩ nzĩa ĩmwe. Kĩla kĩngĩ no kũneenany'a, ĩtwenĩkanengie andũ maneenanie. Ĩĩ, maneenanie. Na tondũ nĩtwĩkaa kĩndũ kĩtawa extension, na tũsyĩkaa in groups. Ĩ, group na nũndũ ofisa ndamba kwĩkwa kĩla mũndũ maikomana. Group nĩ o isu, tũyĩ kũu. Kwĩ andũ angĩ me katika cooperatives. Ala makwĩma thĩia, angĩ methĩawa na interest ingĩ sya maembe, ta iyo, maembe nĩ malaũkĩte. Ĩ andũ asu maikomanaa mayĩkũlya ĩ, na twĩiwe weather ĩilyĩ ata. Na kwoou, ĩ, na ĩndĩ yu twakomana o ta atongoi teyo ũndũ twĩkomanĩte, twĩ na ngavana na all our partners, tũkĩsisya ũndũ wa weather. Ĩndĩ that information ũsonga sauti. Kũu twĩtũmĩa nzĩa mbingĩ, nĩ kana nzĩa ĩmwe ĩkata ĩtonye kũvikĩa o kĩla mũndũ. Yeah. Asante, Director David, na ĩndĩ nenda ũka kwaku, Jonathan. Yo, maũvoo asu mũtũnengae, methaa me accurate ata? Ĩ, yu process ya weather forecasting, o ũndũ mwenzangu waneena, nĩtũranĩaa models, computer models, eh? Na yu tũtũmĩaa data ya ĩla ya long term, na tũyĩkĩa the current weather system, kana conditions, eh? Tũyĩkĩa katika the computer models, eh? Tũicompare the long term na what we have put. Computer yĩka analysis, na yeka analysis itwĩa ĩ, the probability of having this scenario is this. Na yu tũisisya ĩ, where is the highest probability? Yu computer ĩkwonasya the probability of having below normal rain is this. Tonya ũkwĩa nĩ 15%. Kana probability of having above normal nĩ 15. Na ikũnenga probability ya kwa above normal nĩ 20. Na ikũnenga the probability of having below normal, ikũnenga the other percentage. Yu twendaa tũatĩaa computer model nũndũ in the past they have proven to be very, very true. Kwoou, ĩla twasya probability ĩla nene nĩ kana twĩkwata below normal rains, vethĩawa vaimini atĩlĩlĩ, computer models sya system syonthe na sya look at the current weather conditions compared to other parameters ila masiasya katika analysis. Ĩĩ. Twĩona mbua yĩ nthaĩnĩ, na twakombeanĩsya na other factors like La Nina factors, Indian Ocean Dipole Index, tũyũka to conclusion with expert knowledge. Nũndũ tũkombany'a with expert knowledge, tũyĩka analysis vamwe na computer model analysis, tũyũka to conclusion kana consensus kana this is the likely event, na tũyumya advisories based on that. And I can tell you, with the new technology, tũyaa wrong. Twĩthwaa twĩ just very near what we are telling people. Yeah, we have never gone wrong. So the probability is that we are getting more accurate because of new technology. Yeah. As compared to the old technology that we are using, that were not giving us high probabilities. But now the new technology we are using is actually being used globally. And actually the World Meteorological Organization has given this region the models they should run, the climate models they should run to come up with the most accurate forecast to help our people build, wajenge, tujenge ile uwezo, kana twake ũla mindo ũmĩĩsyo wa andũ maitũ. Andũ maitũ mo, ũndũ matonya kũũmĩĩsya, kana kũũmĩĩsya ũvĩndũku wa nzeve, ũndũ wetete. Ũvĩndũku wa nzeve nũtwete changamoto mbingĩ. Na yu twĩ andũ maitũ kana ĩ, no mpaka tũma guide na accurate forecast, nĩkenda ma make informed decisions. Like yu twĩ ĩvinda yetu yasya atĩlĩlĩ, ũndũ twaĩ twonie mbua nĩ nini, na actually twasya systems mbua yĩtha ĩ nini. Twĩ andũ maitũ, kĩndũ kya mbee, methukĩĩsye advisories sya nĩ mbeũ yĩva maĩle ũvanda. Ĩsu nĩ kũ build resilience ya andũ maitũ ĩvindanĩ ya climate change. Tũkamea atĩlĩlĩ, yĩla mweewa mbua nĩ nini, we waĩle ĩka ata ta mũndũ? Nũndũ kĩla activity ya binadamu yendaa information on weather, climate na water. Yu weewa mbua nĩ nini, na ĩvinda mbua, the period of rain period ĩtha ĩ nini, we waĩle kwĩka ata? Kĩndũ kya mbee kyaĩle kwakya ngoo waku nĩ kana ĩ, ve need ya kũ harvest as much water as possible. Either kuma kwa roof kana surface runoff, wa harvest as much water as possible. Na andũ maitũ nĩmatethiwe nĩ county government na national government. Makenzwa masilanga, makawa matangi, makatethiwa nĩ information na NGOs kama ya matangi. Kwoou twĩmea ma harvest as much water as possible. Twĩmea atĩlĩlĩ, mũthanga ũũ witũ nĩw'o the biggest storage facility. Kwoou masũvĩe mĩlevo. Wĩthĩe most of the water, kĩla kĩtĩka kĩthekanĩ kwaku, nĩkyekala vu 80% mũũndanĩ. Kyekala vu mũũndanĩ. Na kyekala vu mũũndanĩ, ndũema kũ harvest. Wavanda ĩla crop, wone na andũ ma agriculture. Kwoou twasya ĩ, ĩla twake uwezo wa andũ maitũ kũkabiliana na ũvĩndũku wa nzeve, methukĩĩsye maũshauri ala tũmanenga. Nũndũ andũ ma science me mbee manengane solution. Yu climate kyavĩndũka, no mpaka andũ maitũ matwĩthukĩĩsye. Na nenda ũmea atĩlĩlĩ, nyie nĩnthũkũmĩte airport myaka mingĩ. Pilot ndalikaa vaya nzevenĩ, atesĩle ovisinĩ wa Met, akewa ĩ, akamanya nzeve ĩilyĩ ata, en route conditions, level ĩla ũkwĩsĩla, expect kyaũ vaa mbee. Nũndũ pilot wĩsĩ vaa nĩ chaotic environment, vaa nĩ vathũku. Na ũtesĩ kĩla vala wendete, kĩkw'ũ kĩ vakuvĩ. Asante. Wĩyai maitũ namo, maema kwĩthukĩĩsya ũndũ tũũmatavya. Ve mbanga, ve mbanga mbee. Twĩ o vau. Twĩ o vau na kũmwĩthukĩĩsya. Mũkamba e nzĩa syake ila wasiasya tene. Ve yĩla mũtĩ yĩmeaa, ve ĩsyĩtwa ĩneewie yanenganwe Makũenĩ, ndisĩ ĩtaa mwaka. Ĩtaa mwaka. Ve mĩtĩ ĩngĩ masiasya yaumya matũ kana yeta matũ, ũkethĩa nĩmamanya kwĩthĩwa kũilyĩ ata. Nayo ũmanyi ũsu wa mũkamba wa tene. Na yu nĩwatwĩa twĩmwĩthukĩĩsye, lakini ve ũmanyi ũũ tũtonya kwĩka ata? Ũmanyi ũya wa mũkamba w'o nĩ accurate? Aya, twenda kwasya atĩlĩlĩ, tũyĩka ĩla ĩtawa participatory scenario planning, twetaa ũmanyi wa ũkamba, twetaa actually ITK, indigenous traditional knowledge leaders. Twĩtaa mũsee ũmwe akoka atekala naitũ. Tũkasisya system yake yĩasya ata. Akatwĩa nasya system yitũ yĩtwĩa A, B, C, D. Vaya Kajiado, masiasa maa ma mbũi. Maa ma mbũi. Mona maa ma mbũi maendee na kwimba, monanasya ũsĩ wĩthwa usĩe. Lakini mona maa ma mbũi maendee na thine, ũndũ wa me thin, monanasya kwĩthwa kwĩ mbua nini, kwoou ũsĩ ũyĩka ata, ũyusũa. Na maatĩĩaa au. Kwoou twĩkalaa nthĩ andũ ma science na andũ ma indigenous knowledge. Tũkakũlany'a makũlyo, tũkaseũvya kĩndũ kĩtawa legitimate knowledge. Kĩndũ kĩla mũndũ waĩle ũsemba atavĩtye andũ. Nũndũ nĩtwa agree, science na indigenous knowledge nĩtwa agree kana kĩĩ nĩkyo kyũkĩte. Na andũ maitũ, osai kĩĩ tũũmũtavya, nĩ kenda tũsiĩĩe mbaĩ yitũ kana andũ maitũ maikaangamĩe ĩvindanĩ yĩĩ ya ũvĩndũku wa nzeve. Ĩĩ. Asante. Thank you. Simon, nĩenda ũsisya livoti ĩla tũnanengiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, matukũ 30 mwendonĩ wa saa 9, ĩla nĩyo nĩũtũmĩka kuma saa 3 sya wĩoo nginya saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ. Na yasya kwĩthĩwa na matuo manini kaunti syonthe sya Ũkamba, na nĩkwĩthĩwa ĩngĩ kwĩumĩla sua o kaunti syonthe sya Ũkamba, na makanengane ũndũ temperature syĩtha silye Masakũ, Kitui na Makueni, na kĩseve ũndũ kĩthĩwa kĩilye. Twenda ũmanya, yo mũmanyaa ata ũmũnthĩ kwĩtha sua, kwĩtha matu, mũthenya ũsu ndũnamba ũvika, kwĩtha kĩseve, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwamanya, ĩ, kwa kweli ndeto ii syĩthaa syĩ sya w'o? Vaa ngũtata elesya ndũtũmĩa Kĩsũngũ kingĩ, scientific words. Kaingĩ ĩla twambĩĩa ĩka forecasting, twĩambĩaa tu o kũsisya ũnĩ kwĩthĩwa kũilyĩ ata. Twambĩĩa ũsisya ũndũ kũilyĩ, ũndũ kũendee, nĩw'o tũmanye ũnĩ ũndũ kũendee. A good example nĩ example ĩsu colleague yakwa anengane ya ITK. Indigenous knowledge. Kuma kwau, ta yu season ĩno wasisya nesa, nĩtwĩsĩ mũtĩ ũũ wa kĩembe, the mango tree, wasisya kwa wingĩ imetoa too many flowers. Yeah, wa compare na last year. Lakini wasisya malaa ũndũ maumĩtwe kwa wingĩ, wathi nthĩ, ĩ pollen, washeki, ndũ sneeze. It's a good example ya drought nĩyũkĩte. Even though wona malaa me maingĩ. Kwoou andũ aingĩ monu matonya ona ta ĩkũsyaa mũno. Now, scientifically twĩkaa the same. System ithi ingĩ nyingĩ sisenzasya kwa mo. All of a sudden. Kwĩ system ila sisenzasya kwa mĩtũkĩ. A good example nĩ wasisya sua. Sua yĩmuvia kuma kwa Tropic of Cancer to Tropic of Capricorn. That is 23 degrees. Twasoma kwa geography. Na sua yĩsonga, nĩtwĩthaa twĩsĩ, ũmũnthĩ yamu, ũmũnthĩ ndisonga ũndũ nendete. Nũndũ nĩ traditional path yake nĩtwĩthaa tũmĩsĩ. Na ĩatĩũ nĩtwĩthaa twĩsĩ temperature syake ũndũ syendaa sisenzetye, either syongeleka kana syoleka. Yu tũsiasya the past data, na tũisisya mwaka ũla ũilyĩ ta mwaka ũũ witũ. Ĩ, nĩelesya tu kwa ĩũlũ ĩũlũ, ndiũlika nthĩnĩ mũno ĩ sciences. Yu twasisya ĩsu, tũi compare na myaka ĩla ĩngĩ, the same pattern yatĩĩe. Twĩasya ĩsu ta an example. At the same time, technology, machine learning. No, mwana ũndũ AI kũtũmĩka matukũ aa kwĩka syĩndũ ĩkakũeditia. Twoka kwa meteorology, twambĩĩe kwĩka machine learning kuma tene. Twĩĩkĩa ũndũ sua ĩ behavior, temperature, nzeve isu sya anga, na twa run model, nĩyo ĩtũtavasya vala sua ĩendete, twasisya nzĩa sya sua, ũndũ ĩ behavior. Yo, ĩsu nĩ good example ya sua. Moon, the same. Kĩseve, ũndũ ũmwe. Water, ũndũ ũmwe. Ithi syonthe twakwatany'a, nĩsyo sitũnengaa ĩ forecast. Tũimanya ũnĩ ũndũ kwĩthĩwa. Yo ĩla twasya, maybe colleague yakwa nũkwosea. Nĩenda kwasya, ũndũ wayĩkũlya ĩkũlyo. Nĩ andũ menda ũmanya ĩ, yo tũmanyaa ata? Ĩĩ, nĩtũtũmĩaa instruments. For example, thaa kĩseve. Twĩna instruments syao sya kĩseve Kenya. Kĩendete ata? Kyo kyumĩte ata? Kyumĩte south, kyumĩte north kana kĩendete ata? Tũkanengane general flow ya nzeve. Tũkamanya vala yumĩte. Na tũkaya andũ ĩ, nzeve nũndũ vala yumĩte, yonene nĩtonya ũtũetee moisture. Na isu nĩ itũmĩkaa katika process ya forecasting. Tũkasisya ĩ, hours of sunshine. Ĩ sua kuma kwakya kũkovika wĩoo, sua ĩthũe. Ĩ sua ĩla yĩ bright, yĩ masaa meana? Me masaa meana? Tũkethĩa no tũnengane precisely ũmũnthĩ masaa ala makyomekie. Nĩtũtũmĩaa kĩndũ kĩtawa sunshine card. Masaa ala makyomekie the whole day nĩ masaa atano kana thanthatũ. Ĩvinda ĩla ĩngĩ kwĩ matu. Tũkasia syĩndũ ila ingĩ, cloud cover, matu ala me vaa skyinĩ, nĩ meva, nĩ ma mbua, kana ti ma mbua, kana nĩ ma ũnyenyeũ. Tũka combine so many things, eh? Yeah. Nĩ kenda tũkoka up with the forecast. Tũkekĩa so many things in the system, syĩndũ isu observetwe na andũ katika instruments. Kwa instruments nitwonasya, ona ũkanganĩ, twĩna instruments sya ũsisya ĩ, ona currents, mindo tides, height of the tides. Na yĩminya ta tide yotha ĩũlũ. Kwoou twĩthwaa na nzevenĩ, twĩthwaa na satellites. Nzevenĩ satellite tũsiasya ĩ, matu thickness yamo nĩ kyaũ. Na information isu yonthe nĩyũmbanaw'a katika National Meteorological Center, vala analysis yĩkawa. Nũndũ pilot katika kĩla airport nũtavw'a kĩla level of flight kũya nzevenĩ, e expect kyaũ nzevenĩ. Na noyo ĩtũmĩkaa the same data tũkaseũvya forecast. Nĩmwĩw'aa tũlilisya mbaluni, na vaa Masakũ ve vana valũkile mbaluni, andũ mambĩa ũkũlya, "Kĩĩ nĩ kyaũ?" Kĩĩ kyaũ, ĩĩ. Kĩla saa 8 mũthenya, na saa 8 sya wĩoo, tũlilisya mbaluni yambate kũya ũlũ nzevenĩ. Ĩtwosee upper air profile, temperature, pressure, relative humidity. Mbaluni ĩsu ĩmbaa yovee vava nthĩ, kaindo ketawa radio sounding device. Katũtũmĩaa signals to the ground computer. Katavanĩtye nzeve ũndũ ĩw'aa kũya ũlũ. Yeso mbasi kũya ũlũ, nĩw'o ĩvalũkaa kĩla vandũ. Kwoou twenda kwasya, tũsyaasya nzeve, different systems, kũya ĩũlũ, kũũ nthĩ, o ũkanganĩ, na data syonthe ikombaĩlawa pamoja katika forecasting. Yes. Na twĩ o vau, nĩwatwĩe kana mwosanasya data kuma kũndũ kwingĩ, na ve mũndũ wĩthaa ayĩkũlya, kwa ngelekany'o ndinengane vaa Masakũ, ũndũ vaa Masakũ vailyĩ, tiw'o Yatta vailyĩ. Ũndũ Kitui town vailyĩ, tiw'o Ikutha vailyĩ. Ũndũ Mbooni vailyĩ, tiw'o Kathonzweni vailyĩ. Mwĩthaa na stations tofauti kana mwĩkaa ata nĩ kana ũkethĩa nĩmwosa conditions sya kĩla vandũ? Ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩseo. Twĩthĩwa na system sya kũ-observe nzeve nzĩanĩ mbingĩ. Ve ĩla manual ĩ-observe nĩ officers maitũ ala matwĩnĩwe kũ-observe nzeve. Ve ila automatic, ispreadiwe kĩla vandũ. Ũkethĩa twĩna Katumani station, twĩna automatic weather stations, different points. Ĩla tũkwate close range data ya kĩla vandũ. Kwoou ũkesa ĩthĩa ona vu mũũndanĩ kwaku, vau nearby ve neighbor, ve vandũ sukulu, eh? Tona kwĩthĩa kwa sukulu kana kwa chief, kana kwa police station. Ve automatic weather station. Na andũ monaa ikingi makona ta sya Safaricom kana sya Airtel. Nĩ sya weather. Kwoou twĩna ona sya weather si spread kĩla vandũ. Kwoou twosaa data kuma automatic weather stations, kuma manual observing stations, na tũi combine all that data twĩka analysis. Na kwĩ ĩno ya satellite, ĩkĩtĩe nesa. Satellite nĩ powerful, nĩ ta kamera iĩtwe nzevenĩ, syĩthaa syĩ powerful mũno kũ observe weather, especially kwa different scenario. Nwanengane example ya Masakũ, wathi Kitui, wathi Makueni, ve different observation syũka tofauti. Ve syĩndũ ingĩ tũ consider ta terrain, ũndũ nthĩ yũmbĩtwe. Ũndũ vombĩtwe, nĩ syĩmanĩ, nĩ flat. Nĩ syĩmanĩ, nĩ nthĩ. Na nũndũ saa ingĩ ũtomĩthĩa ona mbunganĩ wa nyamũ kũya kwa vibunga wa wanyama. Unapata ndũvika vo, ndwĩka manual. Yeah. No twĩke automatic weather, ĩtũmĩa ta simũ, kũtũma message ĩtũmĩte SMS. Ĩtũndũ with. Yu saa ingĩ twasisya na satellite ĩno, wĩthĩa kwa wingĩ ĩtũnenga kũlingana na vala ũ observe data yavo. Wa click, an example, wa click vandũ, twasye nĩ a place in Kitui, ĩkũnenga details ya temperature, clouds, chao, a lot of details. Technology. Tũtũmĩa technology kwa wingĩ. Asante. Director David, andũ aingĩ nĩmethĩawa mayĩkũlya, ya mũvĩa wa ũĩmi wĩkaa ata, ũtũtethasya ata? Inyuĩ ta kaunti ya Makueni, ĩla mwakwata ũtao ũũ, mũnenganae ata kwa aĩmi, na nĩwĩthĩĩtwe ũimatethya? Ĩ, yu twosie kũkwatĩanĩa nũndũ tweew'a ĩ, ve kĩndũ kĩtwa scenario planning. Nĩ etha kwĩthĩa kũilyo, naitũ twele kwĩka ata? Naitũ twosie twe kũu twekala nthĩ vandũ. Masaa nĩ manini, ĩndĩ no nĩwete kana twĩiwe yu kũlingana na mawoni asu. Ikũu iĩmanĩ, mbua yĩthĩwa ĩ nini na ta milimita 66 kana 66 ama 67 millimeters less. Na yu twasya ve na kĩla kĩthĩo kya Mbooni ũndũ maĩmaa ku iĩmanĩ. Nĩneenea ngewa ya kũu Upperland, kũu kwĩ Ũkĩa, Mbooni, Kĩlũngũ. Yu kĩndũ kya mbee nĩ kũsisya kana wĩma na mbua tondũ yuaa kĩla vandũ vonthe, twasasya ũũ, mũĩmi ũla mũseo nĩ ũla ũmekĩa sure kana mbua ĩla yua kwake yekala vu kwake. Itwaĩsyaa vau. Ikũu twĩtwele kwĩkũlya, mbua yoka yaana ũu ĩ, kĩw'ũ kyakwa ngasiĩa ata? Kana ngakwata kĩw'ũ ata nĩ kana nĩvande, na nĩ kana ngaketha? Nĩvo tũkwasya ũũ, twamina kũtavw'a ũu tũkĩtaa kwasya, thungĩĩsya chance kya ũkwata lĩu waku. Na kũu kĩndũ kya mbee nĩ kĩtamba ũkĩle ũvande, make sure kana nĩweekĩa structures sya kũkwata kĩw'ũ. Na structures ino twambĩaa o, etha wĩ vandũ vena mũtiũko, nĩtwĩmbũaa na syĩndũ twĩtaa cut off drain. Cut off drain kana retention ditches, ũkwate vau, kana syĩtawa fanya chini. Ĩla mĩtao yathamĩtye. Ĩtheo wa vau nĩtwĩkĩaa fanya juu, fanya juu nĩ mbenzi ya kawaida. Na depending on ũndũ kũilyĩ slope, wĩthengeanĩsya. Nĩ kana kĩw'ũ kyũua kĩtambĩte kũsemba, kyakwatwa va, o vau, o vau, kwa vu. Nĩ kana mbua ĩbenefit va, vau yaua. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩ kyu. Na ĩndĩ wamina kwĩ kũu tondũ mbua nĩ nini, ũkĩsyoka ũsisye ũndũ ũvanda. Vanda, vanda mũthanganĩ waku wĩ mũvũthũ, ta kũu iĩmanĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa double digging. Ũyĩthĩaa nĩwasimba mũthanga ũsu walekany'a, wekala ta mattress, kĩw'ũ nakyo kata kĩlika va? Nĩkĩũlika vau. Nũndũ twasya mũthanga nĩw'o the biggest water bank. Yĩle kũkwata kĩla kĩ ũkanganĩ. Na tũkyasya wamina kwĩka ũyu, tũkĩthi mbeũnĩ. Wenda ũsisye mbeũ, nĩvo syĩsyaa mbemba. Na kĩla kambuni yonthe yumasya mbemba, nĩumasya mbemba ithi nĩ sya ũsyao mũnene na nĩ sya kũndũ kũla kwĩ ĩũlũ. Pioneer series. Nĩw'aa DK 8031, DK 77. No kwati isu, DH02. Isu syĩ vandũ kũu. Nũndũ kũu moisture ĩthĩwa yĩ ĩũlangangũ. Syĩndũ ila ingĩ nasyo tũisisya tũtwaĩle kũvanda. Eka nĩ mboso, tũkĩvanda ũnyota, tũkĩvanda Katibini 1. Mboso ila sikumĩsya na syĩsyaa nesa, na syĩsyaa kũku vate wasiwasi. Iku, yu ithyĩ twosaa twavĩndũa kĩndũ kyu kĩkeka lĩu. Na kũu nĩtwosete tũkeka that scenario, na tũkasya ala meũvanda nthoko, mavande nthoko ila mbailu, M66, KVU, and so on. Onamo ala matesaa malĩu asu nĩmesĩ. Wĩenda kwĩma area yĩva? Twenda kwĩma area ana. Mbeũ ila iĩtwe nũndũ wa kũu nĩ mbeũ na. Ĩndĩ kya mũimũ, make sure kana nĩweka ata, kana nĩwakwata kĩw'ũ kwa nzĩa ĩla yaĩle. Na ĩndĩ wamina ũndũ yasya ĩ, ve ila twĩtaa farm operations, wĩle kũsyĩka nesa. Mbee nĩ mũũnda kũseũvya. Ningĩ tũyaseũvya mũũnda yu. Twamina kũseũvya mũũnda, wĩvanda ĩvinda ĩla yaĩle. Itũ oyu nĩtũkĩa twasyo. Kwa ũla wĩvo, no ũseo kũvanda na thano nusu. Ĩĩ, ndũkavande w'onthe. Ndũkavande w'onthe. Na ũyeka mbua yũke. Ve mbua ĩla yũkaa, twĩtaa true onset. True onset nĩ mbua ĩla yoka, yethĩwa na 20 millimeters, na nĩ consistent. Ũmũnthĩ na ũnĩ na ũke. Ũkĩthĩa chance kya kũosya ũlĩu, ti ta kĩvo. Lĩu waku nũũmea. Lakini ve ĩngĩ yũkaa ũmũnthĩ ĩkũna andũ maivũvũvwa na ĩpotea. Itwasya onset nĩ ĩla nĩ ũũ ũmũnthĩ na nĩ ya persist. Ũvande nusu ĩva, nusu ĩla ĩngĩ. No ũseo kũsisya kana no ũkethe kĩw'ũ kuma nza, depending on vala wĩ. Ũkethĩa wĩ na ĩvuso ya ũketha kĩw'ũ, ũtonya ũkwata mwanya ũsu, ketha kingĩ, kĩtũĩsye vu mũũndanĩ. Nũndũ ĩla waketha kĩw'ũ nĩ ĩtawongelanga mbua kyaũ, mbua yaku. Iku twasya ala mekũya iĩmanĩ me kĩu, ala me kũũ ĩtheo katĩkatĩ, yu katĩkatĩ nĩ kũũ yu Wote, Kathonzweni, Mbitinĩ, ũno kũndũ kw'onthe. Twasya meke very comprehensive water conservation. Na makĩtũmĩa technology imwe syĩkava ĩla ũkũĩma. Ve kĩndũ twĩtaa ripping. Kando na kwĩthĩa ve na mĩtaũ yokwata, ona tũsilanga twĩtaa farm pond twakwata kĩw'ũ, kana earth dam, maia, kana o kĩndũ. Tũmĩa ripping. Ripping nĩyo twasya tembũa vala ũvanda. Process, ĩĩ, vala ũvanda. Process twĩta minimum tillage. Na nĩ kana kĩw'ũ kyakwa kyakinya kwa vangĩ, etha kyenda kũthi, nũndũ mĩthanga yitũ yusũaa kĩw'ũ mĩtũkĩ. Kĩlike vau ũtemete. Masu. Yu nĩvo wonaa mũndũ, yu yĩthĩa mũndũ ndeka irrigation na lĩu wake nĩ green na wendee nesa. It's because of that. Ve na other technologies syĩtawa nzai pit. Nzai pit nĩ ĩla yĩima wĩnzaa ya 3 by 3. Na ũyĩkĩa mbolea yaku. Na wĩvanda lĩu waku ũla wenda wavanda. Ona kĩw'ũ kyoka kĩilika o vau. Na kĩw'ũ kĩilika, onaku mwene nĩkũutĩĩa, ona ĩla ũtĩa na ĩng'oi. Imakosa ala manene vaa nĩ mũndũ anũke mũũnda wana kuma kũũ na kũũ, ũya kũndũ kwasa. Na watũngĩanĩa ũũ lĩu, wate spacing, ũkĩthĩa wĩmĩte eka 3, lakini waĩle kwĩthĩa wĩmĩte o half an acre. Na ũikwata lĩu mũseo. Twasya atĩ, ĩ production nĩyo ĩna maana. Tũngĩanĩa lĩu waku, tũmĩa nzĩa ĩla ĩkũnenge kĩndũ, nũndũ wa kĩw'ũ nĩwaketha, nĩwakĩtw'ĩka nyaka kyaũ kabisa. Wathi ĩtheo, kũya ĩtheo yu weũnĩ square yu, nĩ Makĩndũ. Nĩ Makĩndũ ngũ masonga kũtheu. Kũndũ kuti kũmũ. Lakini kwĩthwa na mbua yaku, na kwĩ mbeũ ĩla yaku. Ĩla twaĩle kũvanda. Ĩndĩ twasya kĩndũ kĩtwa mbemba kuti marufuku. Ĩvanda mbemba na mbua twĩwa nĩ nini, ĩketha vo kwa ĩvinda ya o mwai ũmwe ou, imbemba ĩkakethe ndĩ. Kũu tũyenda kwĩthĩwe na mĩthemba ĩla yaĩle ya mbaa mboso, mbaa mĩvya, mbaa kunde. Ila sya ĩvinda ĩkuvĩ. Sya ĩvinda ĩkuvĩ. Na ila na syĩkw'o. Na ve kĩtumi kĩla twasyasya kana mĩtĩ mĩna ĩkaa nesa kũya. Kĩtumi kyu nokyo kĩtũmĩte ona mbeũ syĩka ata ĩ, iseũvw'a. Kwoou nĩ very important mũndũ vala wĩ kĩĩmanĩ, wĩ katĩkatĩ, wĩ ĩtheo, ketha kĩw'ũ kyaku nesa. Kyongamye va, vau. Ĩthĩwa na kamũthemba ka kũketha kĩw'ũ kĩla kĩngĩ kĩthĩwa kĩisemba. And that's why twasyaa kũu ĩtheo yu nĩkwĩthĩwa ona tũsilanga tũtũ nĩ kũeta. On the farm ponds. Na yu vandũ twĩ nĩtũkwatasya o andũ vana kwĩthĩo makasisya matũmĩa nzai pit na ripping technology. Syĩndũ ilĩ. Na isu nĩ after makwatie kĩw'ũ na mĩtaũ ĩla yaĩle. Andũ asu methwa mena chance. na ĩndĩ namo ala angĩ ma mbaa indo. Nyeki, nĩmwĩsĩ ũndũ yĩilye. Nyeki ĩkalaa nthĩ na mĩi yayo. Na kĩw'ũ kyoka kĩnini ĩyũkĩla. Ĩyũkĩla. Kũu tũ expect mbua ĩsu ona within 2 to 3 weeks. Wĩse kwĩthĩa nyeki iko kwĩna nyeki. Kethwa nyeki. Asante, director. Yĩendeea. Syĩndũ isu isu. Ĩĩ. Ndaĩle mũsyaĩĩsya twenda kwĩw'a makũlyo maku kana mawoni maku. Tũtũmĩe kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na itũsisye ĩkũlyo yaku kana woni waku. Nenda ũka kwaku, Director Jonathan. Yĩla twasya mbua nĩ nini, twĩthaa tũyasya ata? Nĩ in terms of milliliters kana nĩ ĩw'e ĩvinda yĩana ata? Yĩla twasya mbua nini, twĩthaa tũisya ĩla long term average, ĩsu climatology. Twasya area ĩno ĩ, ĩkwataa mbua twasya 300 millimeters. Lakini ĩla tuona katika forecast, yĩthaa 250 millimeters. Kwoou, yĩ short, nĩ nini mbee wa ĩla twĩthaa ĩya ya kawaida. Na twasya nĩ nini pia nĩtũsiasya ĩvinda, length of the rain period. Entha nĩ ĩkuvĩ, entha twetelaa mbua myei ĩlĩ, lakini yu yũka mwei ũmwe. Twĩasya ona yĩ ĩvinda ya mbua nĩ kyaũ? Nini. Kwoou twĩasya season yĩthaa ĩ kyaũ? Season yĩthaa ĩ nthũku. Na twĩĩkĩa mikakati ĩno nĩ kenda twĩke ata tũtonya survive season yĩva? Ĩsu nũndũ ĩna a lot of risks. Ĩĩ. Ĩĩ, ndio twasya syĩndũ isu kana advisories. Na ĩla wasya 300 milliliter, yo nĩ kĩw'ũ kyu mũcollect ya duration ya ĩ mbua yonthe, kana nĩ mbua ĩla yaua mũthenya ũmwe? Aya, 300 millimeters nĩ mbua ĩla ĩkua season ĩsu yonthe. Ĩla ĩkua kuma yambĩĩa mpaka yathela. Ĩsu nĩyo twasya 300 millimeters. Na nĩyo twasya, ethwa twasya nĩ poor distribution, mbua ĩsu no yue kyumwa kĩmwe nĩ ĩthela. No kwati. Na ĩvika 300 millimeters. Lakini wĩthĩa mbemba syatiwa vandũ vaasa. Kwoou wĩthĩa ĩ, twĩsisya ĩ risks. Ĩ risks. Tondũ no tũwetaa kĩndũ kĩtawa poor distribution. Tondũ tũkwasya mbua ĩno ĩkũka, yĩthwa about one month, na yĩthwa ĩ poorly distributed. Kwoou nĩ kũmaanisya, ĩla ĩkwambĩĩa kua, ĩtonya kua mĩthenya ĩmwe isio, kana ĩkaua ũmũnthĩ na yĩkala kyumwa kĩima ĩtayua ĩngĩ. Sisyo syĩtawa poor distribution. Kwoou nĩ kana tũ avoid those risks, na tũ manage the risks, ũndũ kũ manage the risks. Nĩyo twasya twĩkĩe ũvoo wa water harvesting. Mĩũnda yitũ ĩthethĩa nĩ reservoir. Yo contain, mũthanga ũsu ũ contain as much, ona yau endi, ĩ contain a lot of water, ĩsukume lĩu ĩvindanĩ ĩla kwĩna dry spell. Ĩĩ. Kwoou tũsiasya length of the rain period, ĩ mbua yĩua ĩvinda yĩana ata. Na mĩmea, kĩla mũmea wĩna length of growing period. Ethwa nĩ mbemba, ethwa nĩ mboso, ĩna length of growing period. Kwoou tũkombea syĩndũ isi syelĩ twĩka participatory scenario planning. Tũtetheesye mũĩmi a survive that environment. Asante. Thank you. Simon, yes. Mbua yĩkwatiwa kwambĩĩe ndĩĩ na mũĩmi aĩlĩte kwĩka ata? Yes, season ĩno mbua, twasisya kũlingana na ũndũ tũranĩte i model sitũ. Ĩ mbua wa, ũndũ waiwa my colleague aiweta, ĩthĩwa ĩ distributed poorly in time na in space. Meaning, wasisya mbua ya October, November and December, myei ĩtatũ, in time ĩmaanisha wosa 90 days isu, distributed ũndũ ĩkua, kwĩ mĩthenya ĩkaua ĩkekala kwa ĩvinda ĩto wingĩ. That distribution is very poor. Na ũndũ waiwa crops nĩsinĩdia certain stages ya amount ya water requirements, nĩwe agrophenological stages, ĩla ĩkunya matũ, ĩla ĩkunya mbemba, ĩla ĩkunya seed, the pod, nĩ kũ need certain amount ya kĩw'ũ, nĩwe yende na ĩ process. So iko poorly distributed. Ĩla ĩngĩ nĩ the length of the season. Na wasisya nesa nĩtwĩkalĩte before tũ release forecast nũndũ, twasisya in the eastern sector, Machakos, Makueni na Kitui, mbua iko very poor. Twasisya both na ITK traditional science, na twasisya na science ya meteorologist. Twasisya syonthe yasya mbua ĩtonambĩa kwambĩa wiki wa kelĩ ũithela, that is tarehe 15, na wiki wa katatũ ndwambĩa. Optimistic. Wa mwei wĩva? Wa November. Kwoou ona ti mwei wa 10. Ti wa 10. November. Pe kĩtumi wĩwie director wa agriculture ndĩasya ĩ, true onset. Ndio maanisha mbua ndĩambĩa October. But imaanisha nĩtonye u October, but ndũvikya a certain kiwango ya kũsustain crops. Ĩĩ. So, lakini ĩla tũsisya, vala tũsisya ĩla ĩtonya sustain crops nĩ November. Na kũthela cessation, third week na fourth week ya December, between 15 na late 20s ya December. Kwoou twĩna almost about a month to a month and a half season ya mbua. Ĩtanamba ũvika. Yani, before, during the 3 months, the total rain days, wosa mĩthenya ĩla kũua. Roughly about one month, one and a half month. Kwa ngelekany'o, Masakũ nĩkũnauĩte iso, ndyĩsĩ kana isio sya Makueni syuie. Mbua ĩsu nĩ ĩmwe ĩtalĩtwe katika mbua isu waweta syĩ within the 3 months. Okay. Ve kĩndũ kĩtawa kwa science intermittent rains. Ĩla mbua ĩkua kwa ĩvinda before ĩla mbua ĩngĩ yambĩĩe. Mbua ĩno twamĩsisya nesa, kũlingana na kwĩlye system ĩla ĩla ũkũelesya kuhusu system ĩla ĩkũtũ affect kuma Indian Ocean, ĩkũtũnenga moisture. Ĩsu already nĩkũtũvata moisture. Lakini nũndũ sua nayo yĩna vinya, kwĩna siw'ũ sya ũkũũ, nĩkũlazimisha imwe si evaporate. Na iete mbua. Yu mbua ĩmwe nĩ ĩno yu twonie, nĩ ta ĩmwe ta ĩsu. Ikĩtye tũlasimishwa nĩ sua nũndũ sua ĩna vinya wayo. Lakini ndwĩsĩthĩa nzeve ĩla ĩkuma ũkanganĩ ũkĩte, nĩyo ĩ strong. Kwoou ĩkaua ndĩvata. Ndiua ndĩvata. Kwoou ĩsu nĩ out of season. Na ĩsu ĩ out of season. Out of season. Okay. Asante. Director David, nĩwothengeanĩa na aĩmi mũno. Yo nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa aĩmi ĩmwe mataĩkĩĩa ũkunĩkĩli wa nzeve? Ve na syĩndũ mbingĩ. Kĩmwe nĩ mũĩkĩĩo na kĩthĩo. Ndwĩsĩ no kũua na science ĩsu yaĩ ovo. Na ĩvindanĩ yĩngĩ nũndũ wa o itumi ta ila meũnengane, no tũke tũkewa kũi na mbua na vakĩthĩwa ona change. Ona ethĩwa nĩ change kethĩwa ĩmwe in a very long time, it is still a change. Lakini yu ũkunĩkĩli witũ na our experience, twewa kwĩ mbua na sua mwe kama ũkĩthukĩthya mbua ũndũ yuĩte, nũndũ yũua. Kwakya tũkĩlaa kwasya atĩ, na mbona twĩwa kwĩ mbua? Twĩnewa kwĩ kũua, twĩwa kana mbua ti mbeanu. Ti kwa ngelekany'o o yuyu. Twĩwa kana mbua ĩkambĩĩa, ndwĩsĩ Ũkambanĩ mbua yambĩĩaa matukũ 20 ma mwei ũũ wa 10. Twĩvika 25 ũku, ũkyamba kuwa iĩmanĩ yambĩĩa. Ĩndĩ twĩwa mbua ĩla ĩkĩtwa mbua ĩkambĩĩa mwei wa 11 naku. Mbua ĩla ngwatĩanĩu. Ikuti ti kwasya kana mbua ndĩkua. Mbua no yũke ĩkaua na tũkavanda nĩ wamea, na ke kĩndũ kũvika o vaa maunĩ. Kwĩnya, ko tũneawa, twĩkwĩawa kana kũyuwa. Kwĩthĩwa mbua ndĩamba kũlea kũmaka ĩvinda ya mbua kwĩlea kũua. Yu mũĩkĩĩo mũvũthũ wa Mũkamba, one problem. Kĩla kĩngĩ ningĩ tyo wĩsĩ the story of creation na mũĩkĩĩo. Mũĩkĩĩo ũla yu wa kũĩkĩĩa Ngai ombie mũndũ na amwia. Na ona ũmanyi ũũ wa kwĩthĩa wĩ mbee mũno, ĩvindanĩ ĩngĩ, man, depending on o exposure, nĩwonaa twokananĩsya na Ngai. Siku ĩ kĩndũ kyuchu ĩkĩtũsumbũaa mũno. Na kũu twasya kana because world rules, science rules the world. Itwasasya au. Science rules the world. Nũndũ o kũu ũkua ngwa wĩkĩte, ũndũ wĩka, kũthi wĩthi, it is all science. Na itwasasya ũmanyi ũũ twonaw'o. Kĩkwitũ twasyaa nĩ ũla vinya kana ũtio Ngai watũnengie kũsumbĩka nthĩ. Iku kũũ nĩ kwenda we nthĩ nĩ kata tũmĩsumbĩke nesa. Kwĩ andũ amwe mainamba ũlika kũlĩsa va level ĩsu. However, with now a lot of interaction na simũ ino na a lot of science, a lot of communication, I think we are actually rising to the occasion. Na nĩ kana tũvande nesa kĩla kyaĩle, na tũkĩnasi, na twĩ prepare nesa. Na tũkĩko scaling. Kwananga resources sya agriculture na nĩ very expensive, nĩ makosa mũno. Ndwele kũtũmĩa ngili ana ũkwate 10 kana vathei. No. Iku nĩasya kana we are actually improving, nayo, as said, andũ nĩmakosaa ũmanyi mayĩendea naĩ. Kũu tondũ ũmanyi nĩ wendee kwĩthĩa wĩvo, na nĩwĩsĩ kana andũ maĩkĩaa katika same rate. I believe the scenario is changing, na mĩtũkĩ tũkethĩwa tũkĩmake appropriate decisions because we are appropriately advised. Kũu nĩ savalĩ na nĩtũendee nesa. Asanti. Jonathan, nĩtwenda ũmanya yo mwĩthĩawa na link ĩilye ata na aĩmi? Aĩmi no mamũvikie ĩmwe kwa ĩmwe, nũndũ wĩw'aa aĩmi aingĩ maikũlya, mo andũ asu maũthi me nzeve mekalaa va? Ĩĩ, katika meteorological department nĩtweekie kĩndũ kĩtawa decentralization. Kĩla county yĩna meteorological office. Na aĩmi nĩmenthaa mesĩ namba sitũ, me katika WhatsApp group sitũ. Actually, lead farmers, ala metawa rainfall observers. Nũndũ twĩna some rainfall observers matũthimĩaa mbua. Nĩ kana makamatavya andũ ala angĩ, yo mbua nĩvikie ĩla 20 millimeters twĩwa na andũ ma agriculture, kwoou ambĩĩi ũvanda. Nĩmatũnengae data kĩla mũthenya. Na twĩ na WhatsApp groups ũvikĩa aĩmi aingĩ, ona ila syĩtawa bulk SMSs, ũkavikĩsya aĩmi ũtũmani. Kwoou, no nasye Makueni County, twĩ na the structures necessary sya disseminate information. Na information twendaa yĩthwa two way traffic. Twendaa ata matũmĩe information, makatũmĩa nĩmo makatwĩa. In fact, ũndũ mũnatwĩie nĩkwĩkĩkie, and we are very happy. Kwoou twĩthwa na two way traffic. Nĩtũcommunicate, ona tũkashare katika WhatsApp groups. Ĩĩ. Mwĩmi akatwĩa, mbemba syakwa syĩilyũ. Tũkamwĩa, solution nĩ ĩno, all through the WhatsApp channel. Kwoou twĩasya, twĩna channels sya ũnengana feedback, information, na tũ engage farmers appropriately throughout the season. Kwoou season yambĩĩa, kũlingana na forecast, nĩtũatĩĩa tũmanye, is it performing according to the forecast? Nĩkenda tũtetheesye aĩmi throughout the season. Nĩkenda tũ make sure nĩma produce. Yes. Asante. Yes. Tuwa vau, nenda ũka kwaku, Simon. Yes. Wasisya kĩla simũ, ta ũyũ nĩkwete tablet ĩno, na yĩna weather yĩ vaa, yonanĩtye ya Masakũ, ũvyũvu ũmũnthĩ nĩ degree 20. Ĩkũlyo yakwa nĩ, maũvoo aa maumĩte kwa KMS ya Kenya. Mwĩna hold ya this data. Na ũikwatanĩsya na kĩngĩ, tũnaĩ na kĩkalo kĩngĩ Makueni na Director David Anaivo, aĩmi weethĩa nĩmekũelesya ĩũlũ wa kũkĩa data yoo nĩ ũtũmĩka kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Ndyĩsĩ ĩla mũĩmi ũnũ access data ĩ vaa simũnĩ, yo data yake nĩ safe? Okay. Ĩkũlyo yĩu ya mbee ya data syonthe ila mũ receive through simũ, kana syonthe syumaa kwa Kenya Meteorological Department? No. Ti syonthe syĩthaa syumĩte kwa meteorology department yitũ. Nũndũ wa ũndũ village, world yitũ kĩta village, na technology ĩtũ connectĩte to many sources sya data. Wĩsĩte ĩthĩa multi country, yani organization ila nene syĩ deal na weather, syĩna that capability ya kũtũvikĩa ona twĩ in the village. So wĩthĩte andũ nũndũ wa technology, they are able to go na makosa data ithi kuma outside the country. Na since andũ asu meranisha models ite sitũ, data ndiende, data yenyewe ndwĩthĩa it's not fitting. Ti ĩla yaĩle kwa scenario yake. Lakini ĩla woka kwa meteorology, kwĩna social sites, Facebook, YouTube, Twitter, syonthe twĩ nasyo. Bado twĩ na email, twĩ na namba sya county director, ala me kĩla county. Wĩsĩ, advice yakwa kwa andũ nĩ data yonthe ĩla twosa simũnĩ, yonthe tiyo yumaa kwa Kenya Meteorology. Lakini wenda ũkwata yitũ, ĩla ĩkũnenga advice. Ve isu wiwie syĩtwa advisory na forecast tumasya kĩla wiki, kwa mũthenya, kwa season, kwa mwei. Na ma get in contact with Kenya Met, nĩmo makwate the right data. Aya, wakũlya kũlya yu yĩngĩ ona, Ve yĩmwe nĩw'aa kũlya ĩ, yes, mũĩmi atanamba ũtũmĩa data ta ya weather, yes, acheck source of that data. Yeah, true. Source. Kwĩ data ĩtenthaa yĩ authentic. Na data ĩte authentic yĩkĩta kwasya mũĩmi. Na yĩete mũĩmi a lot asala mbingĩ. Na KMD nĩkũtw'ĩka autonomous anytime. Nĩwonie bill yĩvĩtĩtw'e. Kwoou ve mean, ĩla KMD ĩkũtw'ĩka authority, twĩthwa na powers sya kwasya wa share information ya weather kwa mũĩmi. Ĩĩ. Na mũĩmi atũmĩa information ĩsu akwata losses, you are suable. Yes. No sikato, yeah. Nũndũ, for example, kwatavya mũĩmi, ũmwe mbua nĩ kwĩthwa nzona ivanda 100 acres. Atũmĩa mbeũ ya mbesa syana, millions of shillings. Mbesa isu endwa ati information isu akati na akwati information kuma kwa mũndũ, yo nĩwe ũkwatĩwa nĩ silikalĩ. No etha nĩ KMS. Etha nĩ KMS, twĩna system sitũ ila tũna department structured kana ĩ, this authority can be sued, but the authority has ways of countering every scenario. Ona ũkamĩsue ni whatever, ni protected. Lakini mũndũ individual ashare information ĩte authentic, esuwa as an individual, not as a department. Lakini, yeah, twĩ vau, Jonathan, nĩenda ũkũlye ĩkũlyo ya yo data ĩmwe ĩthaa mũinengane nĩ probability kana yaw'o, nũndũ, for example, kwa andũ ala menzaa kĩw'ũ, ala mathimaa kĩw'ũ, boreholes, nĩmokaa makakwĩa, nyie naũnenga probability. No wĩthĩa mũndũ ũsu kũmũtwaa kotinĩ, ĩĩ akwĩa naũnengie kĩw'ũ kyaku nĩ between 0 and maybe 10%. So, etha kyumie 0, it was in the report. So, ĩthaa ĩ probability kana nĩ the accurate. Forecast ĩ, naisye, ũla twaisye ĩ, the probability of getting above normal rains is 15. Na tũisye vala ve the highest probability. Kwoou, weather forecast is probabilistic, okay? Yes. But yu ve system katika law, ĩla wĩsethĩa ndũsuu mũndũ ũla authorized officer. Kwoou twĩasya ĩ, katika department, twĩna authorized people who can share weather information. Lakini data ĩla mũkwata katika social media, waemosya source na weeka activity depending on that information, yu ũla ũkambĩĩa kwasya ũkwata risk, ũkathi ũsikata the person who shared that information. Na twasya nĩ kenda farmers menthe me on the safe side. Just use authenticated data that is from either from the county government of agriculture, Department of Agriculture, or from Kenya Meteorological Department. Nũndũ data nthĩ ndandĩkĩtwe prepared by this department. Asante. Thank you. Masaa maitũ nĩ mathela. Ongela na ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Vau twoka kwa kũlikĩla data na kũsue government. Ve systems twĩkĩte ũkesethĩa ũnya data kwitũ. Ve crop insurance, chao. So, ũtũmĩte data itũ, kwĩ mikakati ĩthaa yĩkĩtwe ũkesethĩa in case wĩ hasara, you are compensated by insurance, ĩla ĩvo. Lakini ũnya vala vate Kenya Meteorological. Ũsu. Ĩĩ, insurance. Ndeto syaku sya mũthya. Ndeto sya mwiso nĩ, please, ethukĩĩsya, mwatĩĩe mũno forecast ila syuma kwa meteorology. Syĩna maana mũno nũndũ the weekly forecast ila tũnengaa yendanasya na ĩno ya seasonal. Kwoou nũseo watĩĩe forecast. Itakũtuma ũkue resilient, eh? Kwĩyũmĩsya na ũimanya kĩla kyũkĩte. Asante. Yes. Mũĩmi wenda ũkũvikĩa, ũvikĩa ata? Ve na email nĩ nayo, kmdmakueni@gmail.com. Yes. Ndũmĩe email na nĩtũwasiliana further. In case wenda ũlikwa nguluvunĩ sya kũ receive forecast, wandũmĩa that email, nĩngũtũmĩa namba ĩla ũregister nayo, nũndũ twĩna many different groups kulingana na stakeholders. Kama we mkulima, tukulia wakulima, kama we ni organization, kuna organization. Asante. Yes. Jonathan, information ĩyo ya ũkunĩkĩli wa nzeve, Akenya mamĩkwata free kana nĩmaĩvĩaa, na ĩndĩ kwatany'a ndeto syaku sya mũthya nũndũ ũtonya kũvikĩĩka. Information ĩno ya advisories tũnenganae free nĩ kenda tũ build resilience ya andũ maitũ kwa climate change. Na ũndũ ũla ũngĩ ngwenda kwasya nĩ kana twenda andũ maitũ menthe me weather ready. Kwĩthwa weather ready nĩ kwĩthwa entha wĩna nyũmba na wĩna gutters, make sure gutters isu throughout syĩ ready, nũndũ mbua no yĩtĩke at any time. Ĩtangi yaku yĩkauswa, silanga kũkũa wĩsethĩa nĩ disputed, ũkethĩa mbua ĩkaua saa 9 sya wĩoo. Nĩyalika kĩw'ũ. Nĩyalika, na nĩwasave kĩw'ũ kyu. Na andũ maitũ twĩmea atĩlĩlĩ, menthe me climate smart, maatĩĩe advisories mavande mũmea ũla waĩle kĩla vandũ, nũndũ climate kyo determinant ya kĩla kĩsurvive ya kĩla vandũ. Na mwiso kabisa ndimea atĩlĩlĩ, twĩnthe twĩsĩ kana twĩ ila kaunti syĩnthaa syĩ mbũmũ, na twĩnthe twĩ water wise, tũtetheesye andũ maitũ matũmĩe kĩw'ũ economically, efficiently, nĩ kenda kĩmasukume kwa ĩvinda yĩasa. Kwoou nĩenda kwasya ĩ, the County Meteorological Office, ĩla yĩ under the County Director of Meteorological Services, yĩ available. Na no ĩvikĩwa at any time. Ũtukũ na, yĩ tũthũkũmaa ũtukũ wa mũthenya. Twa observe weather ũtukũ na mũthenya. Kwoou, twĩ ready kũtetheesya andũ maitũ kwaka resilience kana ũmĩĩsyo wa kũkambĩlĩana na ũvĩndũku wa nzeve. Na twĩenda andũ maitũ, ona mbua ĩtha ĩ nini, mamanye twĩna technology ya ũmatetheesya kũketha ona mbua ĩ nini. Thank you. Asante. Director David, nĩtweew'a mbua ĩtha yĩ nini na nĩkũselewa. Ũtao waku kwa mũĩmi, ti wa Makueni e weka, Ũkamba w'onthe. Ĩ, asante. Yu twasya ĩsavu resilience. Resilience nĩ kũsũvĩa kĩla kĩvo na ũkĩthĩa ndũnasya unnecessarily. And then you can survive. Kĩkũu twasya kumana nũndũ tweew'a no nginya twatũmĩa kĩndũ kĩmwe kĩtawa ujuzi, technology. Tũtũmĩe skill. Na itwasya you do all that to maximize water usage. Kĩkũu twasya it's about water harvesting for crop, for pasture, for your own. Twasya it's about the way you do it. Vala wĩsisya kĩndũ kĩla kyaĩlu kũketha kĩw'ũ, ũkethe using that technology. It's about the appropriate crop varieties. Panda mbeũ ĩla yaĩle vala wĩ kana kwenyu. It's about timely operations. Ĩla ũvanda, ĩla ũkwĩmĩa yĩia, ĩla ũkwĩkĩa mbeũ, ĩla ũkũna ndawa, ĩla ũkwia, it's about timely and appropriate farm operations. It's about constant monitoring. Twone indo, mbua yĩwa nĩkwĩthĩawa na syĩndũ mbingĩ sya kũmanganga indo ingĩ siwa. Ona mũũndanĩ, ti kwĩlyu, nũndũ wa climate change, ũkona mowau mate ma kawaida, tũsamũ tũngĩ tũkie tũlino twa mũthemba. It's about monitoring, surveillance, constant. It is about time to consider insurance. Insurance is a way of risking away kana wishing away the risk. Kũsiĩĩa. Ĩĩ. Na vena nzĩa mbingĩ mũno sya kwĩka ũu, vena crop insurance, ĩla ĩtawa multi-peril. Ĩsisya mowau, mbua, syĩndũ mbingĩ. Vena yĩ indo ĩtawa index based livestock insurance, ĩnambĩĩe last year, nayo ĩkata yovo. Na nĩ kana syĩndũ ino syonthe siende vamwe. Na ĩndĩ ĩla ũkavikĩa kũketha, na wĩsũvĩa kyaũ? Ngetha yaku. Na kya mũthya nĩ kũmatch resources. Nĩngwendaa kwia indo. Nĩsisye nĩie indo sianĩe wĩo wĩva ũla nĩ naw'o. Nĩngwendaa kũĩma, nĩsisye nĩme kũlingana na kyaũ? Vandũ vala vanĩe. Nũnatavw'a. Na itwa vano climate change, ve kĩndũ kĩmwe tũtonete very interesting. Kwa mĩtũkĩ vyũ, masaa Ĩĩ, kwa mĩtũkĩ vyũ, kwa mĩtũkĩ vyũ. Twona atĩ wĩthĩa wa ng'ombe wendete kwete thĩna. Nũndũ no kĩla myaka ĩlĩ, kasa ona katavikĩte, nzaa ĩyũka, inyake ema kũkw'a, kaikw'a and so on. Ĩvindanĩ oyu twona mbũi siendee nesa, nũndũ ũkesa kwĩthĩa mbũi siendaa kyaũ na mĩtũkĩ. Iku na ndyĩsĩ yuyu, going forward, tũsũanĩe kwĩka irrigation, na no tũwetete kana twĩke irrigation vala vatonyeka. Ũirrigate kĩla kĩũkũnenge mbesa. Na tũkĩsisya mĩmea ĩla ĩngĩ twaĩle kwambĩĩa kũete, ti kwa ngelekany'o, mĩmea ya mauta, tũtemaa kũu sunflower na simsim, syĩka nesa vyũ Makueni, we have that experience. Kũu tũsisye, also what else can we do? Eka twĩmwe kyaũ, twĩ resilient. Na kya mũthya, Asante. Kya mũthya vyũ yu, nĩ kũtũngĩa silikalĩ yitũ mũvea. Nĩtũkwatanĩte mũno. Nĩtũkwatĩe. Kwanza kĩndũ kĩĩ tũkwete mũno. Ũkesa kwĩthĩa yu ona maofisa maitũ kũya meku monthe, tũkanenga namba syoo, tũkafacilitate nĩ kana twĩke ũndũ kwaĩle. Twatũma andũ amwe show nĩ Ilovi mai masinda mbũi syitũ sya mbũi syĩ ma champions, tũkekwĩw'a mũyo. Kũu Asante. Nĩkwosa mwana tũtũngĩe ngavana witũ mũvea. Na onthe ala me kĩndũnĩ kĩĩ. Ĩĩ, na aĩmi mavikĩe maofisa maitũ. Ĩĩ, namba yakwa no nĩnengane. No ũnengane kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ, twĩnengane namba ĩĩ. Na nĩ kana mavikĩe ala angĩ. Twĩ na officers 120 in the field. All over makwete kĩĩ. Kũu namba yakwa nĩ 0725 433 433 202. 202. Ĩĩ, wanengane ĩsu ĩ, ngakwa kĩsisi kwa ala angĩ depending on vala wĩ. Ĩĩ. Ndikũminĩa. Asanti. Sio, asanti. Na ĩndĩ nĩ mũvea, David Musyoki, director kuma mũveanĩ wa ũĩmi kaunti ya Makueni, Simon Wambua, ũla nĩwe incoming county director wa maũndũ ma ũthĩmi wa nzeve kaunti ya Makueni ungu wa KMS, na outgoing director Jonathan Ngayai. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa ũka nthĩnĩ wa studio sitũ na kũtũmanyĩthya ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve na ũtao kwa aĩmi. Na ĩndĩ nĩkwatya naku we mũĩmi nĩwakwatya kĩla waĩlĩte kwĩka ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩweew'a ũndũ watavw'a. Atĩĩa ũkunĩkĩli wa nzeve, ĩkĩĩthya umĩte kwa KMS, nĩ kana wĩthĩe nĩwakwata ũla waĩlĩte, ndũkavikĩĩe kwaw'a, na ĩndĩ ũivikĩĩa kũlika wasyo. Nĩwĩw'a mbua nĩkũselewa, vanda malĩu ala menda mbua nini na me ĩvinda ĩkuvĩ, ĩma o vandũ vala veanĩĩe, ĩthya indo ila sianĩĩe, nĩ kana wĩthĩe ndũnakwata wasyo. Tĩkwendeea kũtinda nesa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.